Tangte non ke birta thepi birta angton pen le arju pon-ik sinang. Pini Edward Tokbi pen pherangke amei kangni. Tarapung along BJP Local Committee President Rajen Teron PMAY-G ahem kimkedet pusi lamki keklang. Inut keboidet Sarsing Terang amek kachechorche pen akesung. Aphrangsi Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan same suri suri ning kangsam akardom pipajir pon-iklo, kardom. To tangte non ke birta angton pen le arju pon-ik sinang. Sonsi pini Edward Tokbi pen pherangke amei kangni mate lamklar kachipi. Kedamtang arni Sangita Tissopi neliphan voreng amen pen poisa lakh sirkep endet pu nangkekoi pon ke ahok kali. Athema alangliphan neli kaprek akam aphansi ketoi sitame voreng amen pen kali. Ako Sangita Tissopi arideng pen tangka ke-enlong ke suri phokep vet. Lake kam aphan apoisa lakh isi si kenangji apotsi sitame suri phokep vet amatsi kam ta ingtonkoklo. Lasi lahai voreng amen pen tangka ke-en pu neliphan nangkekoi ke chobai kali le pute neli pen Sangita Tissopi ahin pen komantusi poisa ke-en ma a-proof nangpaklangtha. Isi bak ke lo chetokdunji ke. Lasi lahai ke chobailo lapen ke suri phokep atangka ke neli chipipo. Mantusi kevangji ma vangnon, neli hemsi do. Vangnon pusi Edward Tokbi ahin pen pherangke athengno ningjepon. Tangte pherangke athengno kaningje alamthe aphuthak le arju pon-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Aphan hangkok atheke lalo, kedamtang neli lasonsi Sangita Tissopi neliphan ahokpet alam kali akoi nangkipi apot alam neli lamkar chipi nangkok ke lalo. Laso alam abangke neli Sangita Tissopi pulo, 9 lakh apoisa ke amuka Edward Song aphansi poisa arideng pilo. Jongsi Sangita Tissopi jongsi ne 9 lakh apoisa jongsi alang arideng pen enlok pulote, pine isi agreement kachetok ke doji bola. Lalo he alam abangke. Sita agreement ave, thangta kachetok puta ave, ako apoisa mata neli ke denglongle lapen komat abangphu abangpi pensi alang poisa ke-en ma lake neli chinine. Sita alangphan abangke pulo, ni nangli jongsi peneji pute neli abangphu do nangpachinipo pulo. Alangphan pachinidunlo, alangtumsi alendenlo la. La-anchot lo. Te seka isi ta 9 lakh kali, seka isi pu apoisa pen ke alang pen ke enlongle. Sita kam alang pen lake anut kaprek pen 1 lakh ke poisa enlong. 1 lakh poisa enta State Bank along. State Bank alongsi alang poisa 1 lakh nephan nangpipo pulo, kam alang nephan ma. Lata 50,000 ke ulailedet, non ako 50,000 ponbom oi. Jo lason, amatsi 50,000 abangke neli labangke enlonglo. Pen laso 50,000 komat along si ke-en ma labangke nonsi neli agong kelong, je 1 lakh nangpilo nang poisa longlo ma. Lapulo he. Amatsi neli pulo, oh, 50,000 abangke longlo. 50,000 ke longle la. Tangte lo lasi, nangthan thulo ante labangke Sangita arideng si neli pilo pu alam si neli enlongle. Lasi la 50,000 abangke neli kachipiji aphan ke alang pen ke meeting ke understanding dolo. Sita 1 lakh ke enlongle, lapen alang pulo 9 lakh ke Edward Song Tokbi arideng pilonglo lo pu lasi alang a-proof nangpaklanglo. Kopi arni si nangpi ma, ko-an atarik ma, chiklo jon ko-an aphi ma. Alangphan neli thevet pilong nangli jongsi ene, lapu dokok thakthak pulote nangli choklemdunji pute neli ke alang aphansi nangli chingki tame, chingkinon kopi koson tamo nanglitum le herinon pulo pachechinidunlo la-anchot. Tangte neli rideng ke forest apoisa, forest avarsai, voreng avarsai aphansi poisa la-an kepilo pu abangke lake neli ke penglong. Forest along abang puke forest pu chot kali, a-department tin along ta ene lapu kachechini kedo, voiphit sita lahai alang pensi lapu nangklem pipo, komane adio puranga pensi lason ne line do, ne lahai abangke ne aru. Ke enlongledet apoisa pu lake enlongle pusi pu nangkokpo. Lapen alangli jongsi 9 lakh apoisa nangpidet pute kadokave kelang arat atum aphan ta nanglitum ta mathatha. Lake amethang collect tahai mene neli pulong, puvoiphit ta neli rideng ke nangpipe, komat along pusi alang ke-en kopi koson lake neli ajat ta chinine, poisa pu abangke neliphan ke nangpipe, 1 lakh apoisa lake akaprek akam pensi nelitum chidil, okol boreng avarsai nangpipo, laso aphan le neli laso poisa alam ta kipu kali. Laso poisa anta halapu abangke 1 lakh si pilo, puvoiphit sita pu ta neli pule thotlo, 50,000 abang pute labangke neli enlonglo. Amatsi akam abang ta ingtonton. Non ako charjuthu charjuthulo, alam chelongthulo, nonke o apoisa nangpidunde ko abang kipen abangsi chingkithu longlo si lake nelitum 50,000 abang lake nelitum alangli pini le vang, penang le vang sita lake nelitum angbong si dolo, lake chingki voilo. Langsol. Pulang, Sangita aphan neli kipu kangtung, alangliphan epachini kangtung ke lalo, alang komatlo, neli hem alam alang nangkachinidun ra abang. Neli labang arjun chungtu, neliphan pulo, kedamtang a-news along neli chetheklonglo, Edward aphan ke hem isi donrap atum anta alangphan ke boycott bikoklo. Anchot ta kalilang, alangli ke apiso banghini pusi alangli neliphan, bangkethom di, bangkethom pusi nangpulo. Puvoiphit sita bangkethom pusita, banghini pusita ba inutvet le en pusita alang ko-ansi approve dolo. Alang kolo nangkachinidun dovek pu he. Lahai alam ke isinat ta kali, sob chobai saide lake. Alang akaprek a-sentiment pen neliphan nangpu tahai mene, sita lahai abangke kali, ako jongsi bisa se pute vangon, hem si do, phone ta neli ke number le alangli ason le kelar, kelar voiji abang ta kali, aphrang phone enlo, laso phone a-number amatsi neli ke enlo, alang nang call ke, nang call chi sita, unknown number pensi nang call raji, tinta, sarita, pasta a-sim do alang. Koson lake dengpo lason ke. Alang amen kisep tang a-number ni nang call pangji ke alangliphan. Dengji ke neli. Lasi lahai abangke sob chobai alam saide lake. Sonsi non BJP sorkar pen mate Central pen keduk kelak heme jangre aphan sorkar pen PMAY-G ahemso akejoi pen ronponlo. Bangso ateng sorkar pen aron kepathi ke 90 days angbong pachang nangji pusi aron kepathi do. Lasi aron kekroikre abangphu aphan ke sodak pen kangsai aron bikoklo. Sitame non aparta Tarapung along Bherola Tokbi arong ame Karbi Kha Tokbi aphan sorkar pen PMAY-G ahemso pilo. Bangso ahemso contractor lake BJP Local Committee President Rajen Teron amethang amatsi contractor lo sitame chiklo jonni bak dolo hem kimke ako pen poisa ka-olai sitame poisa abang olaidet amat hem abang kimpipedet. Lasi lapuson hem kimke ako pen bank account number pen kosonsi poisa olaidetlo ma? Athema aron ateng ni pute ahemso kimrang pangcheng-etsi poisa olai longji. Lasi lapuson ke joijoi pen hem ahemphu aphan pamanghusi poisa olaidet chitik do-olo pusi ongdung atum pen chethansai. Lasi non hem ahemphu pen choningri ke neli kedukdet abangphu pu MAC nangchinisi hemso nangpilo. Lasi prapjin pen hem abang nangkimpi papram non pusi choningri padopon. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Neli men ke Bikha Tokbi. Bikha Tokbi. Te nelitum karjulong ateng pulote nangli ta hemso longdun pu la, labangso hemso Edwardson Kro, nangli, Karbi Anglong TV9 News. Kelongdun aputhak nanglitum ahem nangkimpilo ma? Nangkimpi ik lang non ma ke. Non ma ke hedi. Apoisa abang ke aphrangsi abang ke drodam-etlo. Drodam-etlo. Ni 32,000 abang ke. 32,000 abang ke. Lasi nangklempo pulo, nangklem kelang non ma ke. Apoisa abang ke neli pi-etlo. Oh. Mane neli ke en-unde, nang-en-un longle pusi, neli en-unde. Ke labangso hem nangli hem kekim abang ke contractor komatlo ne? Lake enelo, hala Teron arong agamra lo, eni alangli hadak kiba, hei ho laso Teron arong hala, Dili Teron arong he. Oh, oh. Amen ke sone? Teron ba? Amen abang ke Rajen Teron. Rajen Teron. Anke sorkar pen aron ateng pute lake 90 days angbong patang nangji, mane chi 90 days pulote chiklo jonthom. Ke non chiklo jonthom ke nangkele pu. Anke nangli hem abang ke mo todap nelitum vanglo. theklongledet lasi ako nanglitum hem ako nanglitum nangchivoi pen ako nangphan nangkarju alamthe ke lahenlo. Anke laso aputhak klardak pen kachini ponji aphansi nangliphan nangkarju ponlo. Neli ta lalo bang government atum nanghon tangdetlo pusi neli ta neli patang pidet te pule he. Thema neli laso hem pen neli asap o keduk ta duk mane laso shuttering plak pusitame hala neli puru ta avedetlo. Mane pasap railo. Ako hala machine ta paheno daklo mane ha Sintex anta sap rai railo. Semena to la-an sitame hini sitame hem kelongsi kenang. Neli keduk tema bang arnam. Nangli neli honlo. Pen la jitu sorkar, BJP sorkar pen bang nangpilo. Neli ta chodengdunlo. Chodengdun pen sitame neliphan neli kimpi pamemedet pusi ningduklo neli ta. Si laso. Ichu la nangli la non la Rajen Teron aphan, Rajen Teron si nangli hem ke, ne contractor en la contractor aphan nangli sodak pen nangli kopilo kipuji? Neli kipuji bang nangpatangpi nangpo pu bangsi pule he. Neli bang ke nangpatangpi vek nangpo. Neli ke tangka poisa dorkar ave hem tanglo te choklo. Non ma nangli hem ke pajam yok pajam pare pare thangta avela? Avela, neli chetheklonglang non ke. Non ma ke. Nanglitum mata theklonglo jo. Pen lahenlo. Do ave ta lam lelo. Nanglitum la tangka ke-ulai dun ke chiklo jon an aphrang dolo? Dolo chiklo jon ni dolo ho. Chiklo jon ni dolo di. Pulo tangte la chiklo jon ni dolo pulo tangte la penang an havar an bake klem-et nangpo. Klem-et nangpo. Chiklo jon ni dolo. Ke sorkar pen an kipi adet ateng pulote chok rangrang lo jo chiklo thon ke. Kalang lo sa. Ta, chok. Nangtum ta la Karbi Anglong Live pen vanglo. Chorolo nangtum aphan. Kardom pajirlo. Ili monit akai along keme kachechorche henlo, isi kesung kethenei angdenglo. Lasonsi Duarbagori constituency keparlo Dipluso Langmang Ronghang arong amekar Sarsing Terang sitame amek kachechorche ningkan pho an pleng-etlo pusi pherangke achom kahumri dam ahut nangchethandun. Lasi alangli ahin pen sitame ethe theni kethe keding atum aphan kerap kelongji aphan alangli ning kethe pen kachiningri padopon. Alangli ahin pen kerap kachohang lake alangli mek kachechorchedet pen ajok choklem thekthe chodam thekthedet pen aparta asopo akleng abang sitame piso some endet pen api apo ahem along chedodundedetlo. Nonke neli mek ta chechorchepinlo, choklem thekthe chodam thekthedetlo. Madu sitame neliphan nongrap abang avedetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapente Duarbagori Education EM Richard Tokbi atum neli mek kachechorche akeso kachelangji aphan nangrap vektha pusi pherangke achengno kachiningri padopon. Lapen neliphan nangrap vekji pusi ning kethe do pusi pherangke achom athengno ningje. Lapen neliphan nangrap pulote ning sampikji pusi alangli ahin pen nangchethandun. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Pirthe nangli sarti chechardunde pu labangso aputhak aphrangsi nanglimen lapen nangli kedo adim chethanji ma? Nelimen ke chethan nangkokpo, nelimen ke Sarsing Terang. Neli kedodun arong ke dak Dipluso Ronghang Bara arong. Tangte nangli sarti kachecharche ningkan ko-an bak dolo? Ningkan phli ne, ningkan pho bak kedo bon. Tangte nangliphan sorkar pen akerap dolo ma? Neliphan ke thangta, non kedamtang an neli kechetheklong ke thangta kerap avelang neliphan ke. Ta neli kechematha dunbomlo. Mei meeting along punoi, lo chojokdun punoi. Kadokave anta neli penang an bor-idunlo. Mei meeting along dunlo, hai organization ahut ke. Ano ke un-edetlo, mei meeting along dun thekdetlo, penke. Lahai, kadokave kematha dun nangji, klem dun nangji, sorkar aron pen an sitame thang, klem thek chini thekdetlo. Lapen, dak, VDC chairman atum do, Sarkar Rongphar do, lapen Morsing Terang atum do, dak BLCC atum do, lahai atum aphan nangli labangso amek kave aputhak nangli kachiningri dolo ma, lahai atum along sita? Kachiningri ke avelang sitame chiningriji pusonsi mathalo sitame dam thekdetlo. Lama. Madu sitame nangliphan akerap avelang kadi dak Lomtebok Terai BLCC. Thangta kerap avelang. VDC pu non seta. Thangta kerap avelang. Avelang. Sorkar pen akerap thangta nangli longlelang kadi laso amek kave pen. Tangte labangso asarti kachecharji aphan, nangli kethe keding atum aphan pini kachiningriji nangli ning hang do ma? Dak ilitum a Duarbagori MAC Richard Tokbi, lapen Doctor Tuliram Ronghang CEM, alangtum aphan nangli pini kachiningriji do ma? Neli kachiningriji ke dolo. Lasi aphrang ta dak along along laso asong along kacherapdun la BRC atum aphan ta kachiningriji pu alam ta ningjelo. Iphan keduk kesung amo an sitame latum aphan le chiningridunlo, chokhadunlo pulote, marnisi bak ke ekelang ta dopo. Eko pine hemso, no eko pine lahai, pine kave pine kadokave keduk kesung along an sitame nangrappo nanglangpo pusi ning thesi lo ta chejokdunbomlo, chemasadunbomlo. Tangte nangli non la nangli mek kachecharji aphan kopilo kethe keding atum aphan kepuji? Nanglangtha pu ma, nangraptha pusi pupo ma, mate kopisi pupo labangso aputhak? Lasi neli pudamji abang ke nangrap to nangrappo, nangrap nangpo, tangka paisa ta pini pu asa aso bak ke neli matha nangpo pajalo. Tangte la-an aningkan angbong nangli mek chechar chedetlo, tangte la-an aningkan angbong komatsi kam nangklempi lo ante? Rap la non na kebi banghini avelo. Tangte latum theroilo ma nangliphan kam nangrap theklo ma, ma thekthelang? Bihek hala apot arleng kethe abidi kangtang an ateng pen ke nangrap thekthelo pu osomar atum sita upai dolo lapu nangbor-ibom pulo lang nangklempi phalanglo phalangnalo lapusi. To tangte pini abirta ke la-ansi kangtonponlo, dome thakme, kardom.